Ang kambal, mabilis lumaki ang paa. Yung sandal nila hindi na kasya. Kailangan na namang bumili. Ay, kambal. Doble gasto. Sige. Oh. Sige. Sige. Yan. Suot na yung bago. Mamaya. Ganyan talaga. Matikit! Ilang piraso lang, pips, para lang sa kanila. Ayan. 51 euro na naman. Yan lang nabili swim tsaka swimsuit. Pati kami na. Bye, Kaminare.